Doqsanıncı yıllarda biz qaytqan yıllarımızda Qırımıñ er yerinde mına böyle temellerni körmege mümkün edi. Qırım tatarları birinci yapqan işleri özlerine elbette ki ev qurmağa. Bir dane qırımtatarı o vaqıt qartbabasından, qartanasından qalğan ya da özüniñ evini qaytarıp almaqnı talap etmedi. O, anda yaşağan insanlarnı birisi raatsızlamadı da, mına böyle boş topraqlar içinde, boş yer içinde, hiç bir şarait olmağan yerlerine özlerine temel qurdılar, özleriniñ evleriniñ temelini qurdılar ve Qırımda muabbetlik olğanını, tınçlıq olğanını, elbette ki, teminlediler o vaqıt. Qırımtatarları episileri, jurnalist olsun, alim olsun, ekim olsun, episiniñ eñ esas zenaatı o vaqıt qurucı oldı ve qurucılıqnen oğraştılar. Qadınmı, erkekmi, balamı, qartmı, er kes beton qarıştırıp, qaburçaq taşlarnı qoymağa ögrendi o yılları. Признать право крымско-татарского народа на самоопределение и национальной государственности на своей родине, в Крыму. Тысячи возвратившихся на родину вынуждены влачить жалкое существование в лачугах, времянках, без света, воды и тепла. Брошенные наши деревни снесли с лица земли, и мы туда едем и строимся. Aslında Yañı dünya gazetası 1918 senesi Terciman gazetası qapalğan soñ Şefiqa Gasprinskaya ve Refat Gasprinskiy, Asan Sabri Ayvazov olar öyle bir qarar aldılar ki, öldürilmekten ölmekni biz seçtik dep. On sekizinci senesi, 1918 senesi Moskvada Yañı dünya gazetasını çıqarmaq Dlâ trudâşçihsâ tatar, yani Qırımdaki emekdar halq içün, qırımtatarlar içün böyle bir gazeta açmaq qararı alındı ve gazeta birinci vaqıtları Moskvada çıqıp başladı. Gazeta 1918 senesi gazeta açılğan vaqtında o arap urufatında yazıla edi. Şu yüz yıl içinde, 2018-nde yüz yıllığını toldurdı, gazeta yüz yıl içinde üç kere alfabesini deñiştirdi, arap urufatında, soñ latin urufatında, ondan soñ kiril urufatına keçti. Gazetanıñ adı şu yıllar içinde üç kere deñişti. Gazeta başta Yeni dünya edi adı, ondan soñ o Qırımğa qaytqan soñ gazetanıñ adı Yañı dünya oldı. Sovetler nesi başlanğan soñ Qırımda o gazetanıñ adı otuzıncı yıllarda demek endi Qızıl Qırım oldı. Qırımda eki tilde gazeta çıqa edi, Krasnıy Krım rus tilinde ve Qızıl Qırım qırımtatar tilinde. Gazetanıñ cenkten evel, 44-nci yılı mayıs on yedige qadar çıqqan sanını, eñ soñki sanını qırımtatar milliy areketiniñ esasçısı, temel taşını qoyğan insan Cebbar Akimov muarrir edi ve on sekizinci mayıs künü o saba gazetanı, demek, nege matbaağa bermek içün, çalışmaq içün ketecekte, onı yolda toqtatıp, Teper gazeta будет bez vas vıhodit diye, onı vagonlarğa toldurıp, bütün qırımtatar halqınen sürgün ettiler. Ya был свидетелем того, как выселяли татар. В четвертом часу ночи вдруг стучатся ко мне в дверь. Я спрашиваю, кто там? Он говорит, вот там, лейтенант такой-то. Мы начали выполнение э, приказа Государственного комитета обороны и вот выселяем татар. Şu on yedinci mayıs qırq dörtünci yılı Yañı dünyanıñ, Qızıl Qırımıñ, o vaqıt soñki sanı çıqqan edi ve aradan on üç yıl keçken soñ, 1957 senesi mayıs birde gazetanıñ birinci sanı çıqtı. Tabiy ki, onıñ adı endi ne Yeñi dünya, ne Qızıl Qırım edi ve gazetanıñ adı endi Lenin bayrağı oldı. Ve o gazeta qırımtatar tilinde çıqqanı içün, on üç yıl tilsiz yaşağan halq içün o bir taze ava kibi edi. Gazeta pek qattı, pek sert bir tsenzura altında, pek böyle yasaqlar altında çıqtı. Ve er bir gazetalarda o vaqıt, demek, böyle bir cedvel bar edi, 200, 300 sözden ibaret sözler, yasaq sözler. Lenin bayrağında bu cedvel 500-den ziyade edi. Qırım, qırımtatarlar, qırımtatar halqı, qırımtatar edebiyatı, umumen de Qara deñiz sözü bile yasaq sözlerden birisi edi. Bu cenkten evel Qırımda çalışqan jurnalistler, yazıcılar, şairler ve olar öyle bir yol taptılar, bir usul taptılar, bizim tilimiz, ana tilimiz, tuvğan edebiyatımız, tuvğan yurtumız ve onı bütün oquyıcılar, tabiy ki, qırımtatarları añlay edi ne aqqında laf olğanını. Qıyın şaraitlerde çıqtı, lâkin gazeta tilimizni qorçalap, saqlap qaldı. Men deminleri aytqanım kibi, gazeta adını üç kere deñişti, urufatını üç kere deñişti, lâkin tilini iç bir vaqıt deñişmedi, deñiştirmedi ve tili qırımtatar tili, edebiy tili olıp qaldı. Gazetanıñ esas maqsadı ve, men bellesem, esas vazifesi qırımtatar tilini, qırımtatar edebiyatını, folklorını qorçalap saqlap qalmaq edi ve gazeta bu işni yaptı. Men gazetağa 1988-nci senesi keldim ve gazetada tamam 30 yıl çalıştım. 30 yıl degende men gazetadan çıqtım. 89, doqsanlarda bu Qırım areketi böyle bir kütleviy şekilde başlağan soñ, elbette ki, bizim tek oy-fikirimiz Qırımğa qaytmaq, Qırımğa qaytmaq. Kogda prişli mı na derevnю, na nas smotreli, kak budto dikari priyehali. Nas ne pustili daje svoy dom, vot etot otsa posmotret. On ves tryossi, blednel aj, ne znayu, kak eto peredat vam. Biz 91-nci yılı gazetamıznıñ adını da qaytardıq, Lenin bayrağından endi artıq kene Yañı dünya oldıq. Ve Yañı dünya olaraq bir yıl çıqqan soñ qarar alındı, demek, Nege Qırımğa böyle bir desant yollamaq? Bir qaç jurnalistten, olar kelip mında demek bir temel yaratacaqlar ve gazetanıñ çıqmasını içün birinci sanlarını azırlaycaqlar. Ve men pek özümni bahtlı bir insan sayam ki, men şu desantnıñ içinde edim, bir qadın men ve Ablâziz Veliyev, Ervin Bekirov, İsmail Ablekimov biz keldik Qırımğa. Nuzet ağa bizden evel redaktsiya, ne, gazetamıznıñ baş muarriri bizden evel kelip, bunda, elbette ki, o qadar qıdırdı bizim qayerde yerleşmemizge, yer tapalmayıp, o zaman pek böyle bir qalabalıqlı zaman edi. Arbiy komissariat, voyenkomatnıñ kazarmalarında, yani bizge böyle bir ne ayırdılar, kazarma ayırdılar demek mümkün. İç bir türlü şarait olmasa da, biz dört insan gazetanıñ bu yanvar ayı, fevral ayında çıqacaq sanlarını azırlamaq kerek edik. O öyle bir devir edi ki, öyle bir köterinki ruh bar edi, biz Vatanğa qayttıq ve, elbette ki, o zaman Qırımıñ er yerinde piketler, er yerinde qavğalar, er yerinde bu buldozerlernen yañı qasabalarnı sürmek, Molodöjnıy olsun, Degirmenköy olsun, Zalanköy olsun, pek böyle bir qalabalıqlı devir edi. Ve biz, jurnalistler, bütün bu tedbirlerde iştirak etmege tırıştıq. Мы будем ставить вопрос о том, и мы ведь будем добиваться этого, чтобы вот этот поселок Красный Рай, где пролита кровь наших соотечественников, стало поселением наших соотечественников. На наших глазах начали грабить наше имущество, разбирать наше строение. Ударяли вот так вот, поднимали воздух, эти милиционеры бросали в грязь, мол, жри татарскую землю. Bizim kiymege urbamız, aşamağa aşımız, yatmağa yerimiz yoq edi, lâkin biz büyük bir, qocaman bir tarihiy vaqialarnıñ içinde olğanımızdan pek bahtlı edik. Yani bütün halq Qırımğa qaytqan vaqtı, bütün medeniyetimiz, bütün matbuatımız Qırımğa qaytqan bir vaqıt edi ve biz o vaqıtnıñ şaatları, o vaqialarnıñ şaatları olğanımızdan pek bahtlı edik. Есть хорошие специалисты, врачи, инженера, ученые. Им предлагают в первую очередь пойти на ферму и нигде не регистрировать, что он не может устроиться на работу. Нигде. Bu maşinka menim içün pek qıymetli, çünki men bunı Taşkentte pek balaban bir nevbette, sırada turıp, zornen-zornen taptım. O vaqıt maşinkalar satılmay edi, bir yerden tapmaq pek qıyın edi. Ve men öyle bir bahtlı Qırımğa Eñ büyük bir qıymetli degerliknen qaytıp keldim, hazinenen bu maşinka edi, demek, menim çalışmaq nem bar, aletim bar çalışmağa ve episi hadimlerde, Qırımğa kelgen hadimlerimizniñ episinde birer dane böyle maşinka bar edi. Arbiy komissariatnıñ kazarmalarında oturıp, stol da yoq edi, stullar da yoq edi, tek krovatlar, ve mına böyle tizlerimizniñ üstünde bütün kün, demek, Piketlerge barıp, zahvatlarğa barıp, soñ aqşam üstü kelip, bütün bu toplağan şeylerimizni bloknotlardan baqıp, kâğıtqa keçire edik, mına böyle materiallarnı basıp toplay edik ve soñ onı, demek, naborğa, tipografiyağa alıp barıp bere edik. Elbette ki, bizni Qırımda iç kimse beklemey edi ve azır bir bina da bermey edi. Soñ biz bir qaç aylığımıznı toplap, 97-nci senesi bu binanı satıp aldıq. Bu bina eski tatar evi eken ve şu tatar evinde gazeta çıqa. İç bir kün toqtatmadıq, çıqardıq, tırıştıq ki, gazetan devamlı olsun ve oquyıcılarğa vaqtında yetip barsın. Gazetamıznıñ birinci sanı çıqtı, Meraba, Vatan degen, ve böyle etip biz Qırımda birinci adımlarımıznı attıq, gazetamız. Bizge Özbekistanda pek çoq yıllar biz yasaqlar altında, tsenzura altında çalışqan insanlar, jurnalistler, elbette ki, Qırımğa kelip böyle bir serbestlikke qavuşqan soñ, Bizge bir yasaq mevzular yoq edi. Qayerde qırımtatar halqınen bağlı bir vaqia olsa, qayerde qırımtatar halqı aqqında bir şey yazılsa, biz olarnıñ episini gazetada aydınlatmağa tırışa edik. Pek bahtlı bir künlerimiz edi. Biz bu işni yapa bildik. Bütün bir gazetanı kene Qırımğa qaytardıq. 44-nci yılı Qırımdan quvulğan gazeta 50 yıldan soñ kene qaytıp keldi Qırımğa ve öz halqınen beraber Qırımdaki yaşayışnı, Qırımdaki tamırlarnı canlandırmağa başladı. Pek çoq mevzularnı, şimdi o gazetni baqsañ, bütün bir entsiklopediya oldı, qırımtatar halqınıñ Qırımğa qaytuv entsiklopediyası demek mümkün.